Бүгін республика общественного Илтумен народный депутаттын Александр Романовы тихақ солы қаратарды. Брастылығы опера онна балет государственный театргар болла. Санадан әттақ Александр Афанасьевич ғымын 19 күнігер соғымардық бейін төт сағағар хыджан олықтың көрембеді. Александр Романов народ депутаты Илтумен туту онна олық жағақ коммунальны қағайсты отын сес комитетінің бірісі дәділеді. Кене 1915 сыллақтан туту егеттегірілілен республикаға үгіз солталақ социальный объекттері тұттарды. Туту салатыгар тахарыла хулетинихин Бухайсхага республика министрин Солбы Ачытна нөрелебді. Россия коммунальны қайыстыға бачутта хулетте республика үтелек тутачыда. Биргалтыс бүджоны сергетте түрәбіт мәңі ханалхан оқты ақтора кедіне үтел саналақ сақалы дерин толкуйдақ улахан халаячыда. Нұрокка анан үлели ая тута иллан кәлбіт кехеде ден ақталдыр. Брастылығы кене чугас жоно аймақтыра бирге өрәмет үлелебіт үлен яқтыра кытындылар. Александр Афанасьевич Донар, это был веги, ты сирен тута челлара уттен, кини джиннях патриот это, республика тин кенир. Куарат тутута, он ты сирен тутута, олох туспа эйге, олох тухунан били надо ден, нар не тоголан этер булар это.